Minu nimi on endiselt Allar Veelma ja tänases videotunnis räägin teile funktsiooni nullkohtade positiivsus ja negatiivsus piirkondade leidmisest. Nii et hetkel on siis tegemist meie videotunni esimese osaga. Kõigepealt siis tuletame meelde, mis on nullkohad. Mis on positiivsus ja negatiivsus piirkonnad. Et funktsiooni nullkohtadeks me nimetame siis muutuja neid väärtusi, mille korral funktsiooni väärtus on null. Ja nagu te varasemast mäletate, siis need kohad võivad puududa, neid võib olla siis mingi kindel arv või siis ka lõpmata palju, nii et näiteks siinusfunktsioon, tema graafik lõikab ju x telge lõpmata palju kordi, nii et null kohti on siis järelikult ka lõpmata palju. Ja null kohtade leidmiseks me lahendame võrrandi, fx võrdub nulliga, ning null kohtade hulga tähistame siis suure x-iga, mille alaindeksiks on siis null, nii et x null. Funktsiooni positiivsus või siis negatiivsus piirkonnaks me nimetame argument x selliseid väärtusi, mille korral siis funktsiooni väärtused on vastavalt kas positiivsed või negatiivsed ja selleks, et positiivse ja negatiivsus piirkonda leida, me lahendame siis vastavalt võrratuse, kas fx on nullist suurem või siis fx on nullist väiksem. Loomulikult me alati ei lahenda neid võrratusi, nii nagu me oleme lahendanud tavaliselt võrratusi, vaid võime ka lahendi hulgad lugeda jooniselt, aga nende asjadega puutume juba kokku siis, kui vaatame konkreetseid ülesandeid. Võtame ühe funktsiooni ja leiame null kohad. Näete, meil on funktsioon y on 3x plus 5. Kui te hästi mõtlete, te saate aru, et tegemist on lineaarfunktsiooniga. Tema graafikuks on sirge ja see sirge on veel tõuse. Nii et maksimaalselt saab olla siis null kohti 1. Ühe korra läheb sirge x teljest läbi. Ja näete, me lahendamegi võrrandi sammult ja null kohaks on siis arv miinus 5 kolmandikku. Ma tuletan siin kohal meelde, et null kohtade leidmisel ja üldse siis funktsioonidega seotud ülesannete lahendamisel me tulemusi ei ümarda, nii et jätame siis täpse vastuse. Nii et null kohta me leitud. Nüüd küsimus graafiku kohta, et kuidas paikneb graafik. Graafiku leidmiseks loomulikult tuleb joonastada sirge. Nii et sirge ongi ju graafik, eks ole. Ja selleks, et sirget joonastada, piisab meile kahest punktist. Või kasutame siis sirge tõusu ja koordinaati, nii et seda võib teha siis väga mitmel viisil. Kuna meil null koht on eelnevalt leitud, siis on meil üks punkt ju sirge pealt olemas. Ja kui me selle sirge nüüd joonestame, siis ükskõik mis meetodiga, siis me saame sellise pildi. Ja selle pildi pealt loomulikult võime me lugeda siis positiivsus ja negatiivsus piirkonna. Et näete nüüd väga hästi isegi, et kui võtame miinus viiest kolmandikust mõne väiksema x-i väärtuse, sel juhul y-i väärtused on negatiivsed. Nii et näete, siin ei ole ju mingit suurt keerulist probleemi. Näete, nende x-ide korral on ju y-i väärtused negatiivsed. Ja kui võtame miinus viiest kolmandikust mõne suurema x-i väärtuse, sel juhul on ju näete sirge üleval pool x selge, nii et järelikult on y-i väärtused positiivsed. Ja me võime siis kirja panna, et positiivsus piirkond on siis vahemik miinus viies kolmandikus kuni plus lõpmatuseni ja negatiivsus piirkond on siis vahemik miinus lõpmatuses kuni miinus viie kolmandikuni. Miinus viis kolmandik on mõlemal juhul piirkonnast väljas. Võtame ruutfunktsiooni. Ruutfunktsiooni graafikuks on parabool ja kuna x-i ruudu ees on näete vaikimise arv plus 1, siis teame, et see parabool avaneb üles. Tuleks leida null kohad, aga juba ilmselt peale vaadates oskab öelda, et selle funktsioonil ei ole null kohti. Nimelt ruutvõrrandil x ruut plus 2, x plus 3 on 0, ei tule reaalarvulisi lahendeid. Ja kui me nüüd joonestame siia või siis skitseerime, kuidas soovite parabooli, siis me loomulikult näeme, et
sellel funktsioonil negatiivsuspiirkond puudub, sest mitte ühegi x-i korral, x-i väärtuse korral, y-i väärtused ei ole negatiivsed, ei ole ka võrdsed nulliga ja on ainult positiivsed, nii et see on siis läbinisti positiivne funktsioon. Ja sellega on meie ülesande lahendamine ka lõppenud, nii et nullkohtade hulk on tühi hulk, positiivsuspiirkond on reaalarvude hulk ja negatiivsuspiirkond on tühi hulk, nii et selline suhteliselt mõttetu funktsioon. Nüüd järgmine funktsioon näete on selline, alustame siis pildiga. Kõigepealt näete y on x kuub minus 4x, et kes on õppinud laia kursuse järgi, nemad loomulikult teavad, kuidas seda pildi siia tekitada. Aga me vaatame ka teistega siis, nii et kes on õppinud kitsa kursuse järgi, siis ärge ehmatage midagi hullut ei tee seota. Näete, kõigepealt tuleb siis lahendada võrrand selleks, et teada saada null kohad. Selle võrrandi lahendamiseks me võtame x-i sulgud ette. Korrutis võrdub nulliga parajasti siis, kui vähemalt üks teguritest on null, nii et kõigepealt siis sulgud eest, kui x-i võrdsustame nulliga, siis on kogu korrutis null ja sulgudest x ruut miinus 4 võrdub nulliga saame veel kaks lahendit plus ja miinus 2. Tuletan ikka meelde, et ruut võrrandil on alati kaks lahendit, nii ka siin, nii et plus ja, ja siis miinus 2. Kokku siis järelikult on 0 kohti 3 tükki. Miinus 2, 0 ja 2. Ja näete, kui me nüüd skitseerime graafiku, siis saamegi välja lugeda siit siis positiivsus piirkonna. Ehk siis näete, graafik on üleval pool x telge, kui x on miinus 2 nullini või 2 lõpmatuseni. Ja selle funktsiooni väärtused on negatiivsed, kui x on miinus lõpmatusest miinus 2ni. Või siis nullist kuni 2. Nii et näete üsnagi sellise hirmsa kujuga funktsiooni puhul oleme siis leidnud null kohad ja positiivsus ning negatiivsus piirkonna. Nii et sellega me võime siis oma videotunni esimese osaga lugeda lõppenuks. Ja teises videotunnis juba vaatame siis pisut keerulisemaid funktsioone ning nende null kohtade ja positiivsus, negatiivsus piirkondade leidmist. Aga seniks kõike head teile!